Kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Ɛsɔ wɛ mangʋ tɛɛ. Fada nɔɔyʋ wɩlaɣnɩ sukulubiya cikpesi katikizim mbʋ. Kɔsɩra nakʋyʋ ɖanaɣ wɩsɩ tikaɣ tɛɛɛ lɛ, fata ɖaŋ piya cɔɔcʋ kuduyuu nɔnɔɔ taa. Piya kɔŋ kʋɖʋmaɣ kʋɖʋmaɣ nɛ sʋsʋʋ. Lɛlaa kɔm patɩnɩ payɩ, pɩkazɩ kaʋ yeke. Pɩkɛdaa lɛ, ɛtalaa lɛ nɛ ɛ-cɛcɛ. Kaʋ cɔnaa nɔɔyʋ fɛyɩ kadaɣ taa. Ɛcaɣ se ɛsʋnɩ ɛ-cɛcɛ cɔɔcʋ kuduyuu taa. Mbʋ pʋyɔɔ yɔ, eseɣ se pataamɩlɩ-kʋ. Peeye lɛ fada pɔzʋʋ-ɩ se: mɛ-ɛgbaadʋ, ŋwokini le cɛcɛ? Sɩɩkʋ mangʋ tɛɛ pee yɔ. Nɔɔyʋ ɛɛmɩlɩɣ. Mbʋ pʋyɔɔ yɔ, Ɛsɔ ɖaŋɩɣ. Kʋ-yɔɔ. Kaʋ pɩsɩnɩ cɛcɛ nɛ etesini mangʋ. Piyele ɛsʋʋ ɛ-taabalaa cɔlɔ cɔɔcʋ kuduyuu taa. Fada tɩɩpazɩ katikizim kpaagbaa lɛ, ɛcalɩ pɔzʋʋ se: men-piya, apɩzɩɣ eheyi-m ɖenɖe Ɛsɔ wɛɛ yɔ? Piyase lɛ, sɩwɛɛ sɩcɔŋnɩ ɖama nɛ sɩcɔŋnɩ fada. Pɩkɛdaa lɛ, kaʋ kpazɩ nesi nɛ mbʋ se: Ɛsɔ wɛ mangʋ tɛɛ pee yɔ, ɛɖaŋ mɛn-cɛcɛ yɔɔ. Piya lɛɛsɩ woŋ waa, fada ɖɔɖɔ tɛzɩ woŋuu. Mayʋ, ɖa-caa sɩm taro, kalɩyʋ, atsatʋ hʋtabalʋ. Et mieux comprendre le sens du texte. Dieu est sous le manguier. Fada nɔɔyʋ wɩlaɣnɩ sukulubiya cikpesi katikizim mbʋ. Fada, c'est un prêtre. Sukulubiya, les élèves. Cikpesi, les petits. Cikpesi, les petits. Catéchisme, catéchisme. Catéchisme, catéchisme. C'est bon? Donc, il y avait un prêtre qui enseignait les petits enfants du catéchisme. Kɔsɩra nakʋyʋ ɖanaɣ wɩsɩ tikaɣ tɛɛɛ lɛ, kɔsɩra c'est dimanche. Dimanche. On peut dire Kuchuka. Kɔsɩra ou Kuchuka. Vous voyez? Kɔsɩra nakʋyʋ ɖanaɣ wɩsɩ tikaɣ tɛɛɛ lɛ, un soir de dimanche ou un dimanche soir, lorsque le soleil était tourné par ici, ou le soleil était en train de descendre, fada ɖaŋ piya cɔɔcʋ kuduyuu nɔnɔɔ taa. Le prêtre attendait les enfants à l'entrée du bâtiment de l'église. Piya kɔŋ kʋɖʋmaɣ kʋɖʋmaɣ nɛ sʋsʋʋ. Les enfants venaient un à un et rentraient. Lɛlaa kɔm patɩnɩ payɩ. Les autres sont venus tous. Pɩkazɩ kaʋ yeke. Il reste kaʋ seul. Yeke seul. Il reste kaʋ seul. Pɩkasɩ kaʋ yeke. Vous voyez? Pɩkɛdaa lɛ, ɛtalaa lɛ nɛ ɛ-cɛcɛ. À un temps, il est arrivé avec son vélo, ça. Cɛcɛ, le vélo. Ɛ-cɛcɛ, son vélo. Kaʋ cɔnaa nɔɔyʋ fɛyɩ kadaɣ taa. Kaʋ a regardé, il n'y a personne dans la cour. Kadaɣ, c'est la cour. Dans la cour, kadaɣ taa. Ɛcaɣ se ɛsʋnɩ cɛcɛ cɔɔcʋ kuduyuu taa. Mbʋ pʋyɔɔ yɔ, eseɣ se paamɩlɩ-kʋ. Il voulait faire rentrer le vélo dans le temple ou à l'intérieur de l'église, car il craint que quelqu'un ne puisse voler. Peeye lɛ fada pɔzʋʋ se, c'est là le prêtre lui demande. Mɛ-ɛgbaadʋ, mon ami, ŋwokini le cɛcɛ, tu amènes où le vélo? Sɩɩkʋ mangʋ tɛɛ pee yɔ, dépose ça sous le manguier là-bas. Nɔɔyʋ ɛɛmɩlɩɣ-kʋ. Personne ne vole ça. Mbʋ pʋyɔɔ yɔ, Ɛsɔ ɖaŋɩɣ kʋ-yɔɔ. Parce que Dieu va garder ça. Dieu va veiller sur ça. Vous voyez, Ɛsɔ c'est Dieu. Ɖaŋɩɣ kʋ-yɔɔ, Dieu va veiller sur ça, c'est-à-dire sur le vélo. Kaʋ pɩsɩnɩ cɛcɛ nɛ etesini mangʋ. Kaʋ a ramené le vélo et a Piyele ɛsʋʋ ɛ-taabalaa cɔlɔ cɔɔcʋ kuduyuu taa. et il est rentré chez ses amis ou auprès de ses amis à l'intérieur du bâtiment. Fada te base catéchisme gbagbale. Lorsque le prêtre a commencé le catéchisme, en même temps, Echal Bozose, il demande premièrement, Mebia, abze ehim dende osoweyo. Membia, mes enfants, Pia, les enfants, Membia, mes enfants. Abze ehim dende osoweyo. Qui peut me dire là où se trouve Dieu? Abze ehim dende esoweyo. Dende esoweyo, là où se trouve Dieu. Pia sele, sowe sukyong na damane, sukyong na fada. Les enfants là, ils sont en train de se regarder et ils regardent le prêtre. Pgedale. À un temps, ka sene sene mbose. Esowe mango debe yo. Erang mencheche yo. Kao, à un temps, Kao a monté la main et dit, Eso est sous le manguier là-bas et il veille sur mon vélo. Eso, c'est Dieu. Dieu est sous le manguier là-bas. Eso, ouais, mango de pays. Dieu est sous le manguier là-bas. Il veille sur mon vélo. Puis les wongwa, les autres enfants ont ri wa. Fadaroro, tes wongu. Le prêtre aussi a ri. Auteur Tadja Simtaro. À présent, nous allons répondre quelques questions pour mieux comprendre le Kaucho na ano ife kadada ejase esone echeche chochukutuyuda mbubi yoyo esese pa ameleko. Peye fata bozu ise megbado nwoke cheche siku mango debe yo noi emele kau mbubi yoyo esotanga kuyo. Kau pesene cheche ne etesene mango piyelene osu edabala cholo chochukutuyuda. Fata te base catechism gbagbale. Echal bozo se, Men-piya! Apɩzɩɣ eheyi-m ɖenɖe Ɛsɔ wɛɛ yɔ? Piya sɩlɩ sɩwɛɛ sɩcɔŋnɩ ɖama nɛ sɩcɔŋnɩ fada. Pɩkɛdaa lɛ, kaʋ kpa nesi nɛ mbʋ se: Ɛsɔ wɛ man-kʋ tɛɛ pee yɔ, ɛɖaŋɩɣ mɛ-cɛɛcɛ yɔɔ. Piya lɛɛsɩ woŋ waa, fada ɖɔɖɔ woŋ. Mayʋ, ɖa-caa Sɩm Taro. Merci beaucoup et à la prochaine dans un